Good evening, good day, and greetings, everyone. I am quite overwhelmed, joy to be here. We're on two different sides of the world, and we come together. And I think this is just an absolutely beautiful experience. Alcoholics Anonymous and God. So not only do we make new friends, we get to know God in each and every single one of us here. It's truly fascinating, and I am so blessed to be here. I come here from my friend in Denver. He gave my number to Damien and Lucy, and this is how we come together. I'm just so amazed. I'm truly overwhelmed with tears of joy almost to be here and spend my afternoon together with you. Thank you. I'm going to translate that quickly so they know what you've said. Liz mówi cześć, mówi dobry wieczór, wita nas z Florydy. Jest jej bardzo miło i czuje się zachwycona tym, że może być z nami i właściwie wzruszona też i tak naprawdę jest to dla niej niesamowite, że możemy się z dwóch punktów świata spotkać i to, co jest najbardziej niesamowite dla niej, to jest fakt, że możemy nie tylko poznać siebie, chociaż nie mieszkamy blisko siebie, ale jednak poznać Boga, który zamieszkuje każdego z nas. Właśnie w skrócie from alcohol is April 3rd, 2006. So I've been able to maintain continuous uninterrupted sobriety with the help of Alcoholics Anonymous. Mam na imię Liz, jestem alkoholiczką, jestem w tym momencie pewna, że jestem tą alkoholiczką i wiem dokładnie, co to ze sobą niesie. Napoju alkoholowego, bez alkoholu. I come from a family that I was very well loved. I was well provided for. My parents taught me morals, right from wrong. They taught me all the good and wonderful things, and they took care of me very well. Pochodzę z bardzo kochającej rodziny, bardzo takiej porządnej, która mnie niczego mi nie brakowało w życiu. I tak naprawdę moi rodzice zawsze stawiali kwestie etyczne na pierwszym miejscu i tego mnie nauczyli w życiu, jak mam żyć. I did not have one reason to drink when I picked up a drink at a very young age of 12. But what I understand about alcoholism now is that I suffered alcoholism before I put the drink in my body, before I picked up the drink. That's my alcoholism. Tak więc nie miałam żadnego takiego oczywistego zewnętrznego powodu, żeby sięgnąć po kieliszek w wieku 12 lat, się napiłam po raz pierwszy i tak naprawdę teraz doskonale rozumiem, że ja nie wtedy stałam się alkoholiczką, że tak naprawdę moja choroba nie zaczęła się w momencie, w którym pierwszy raz podniosłam kieliszek do ust, tylko wcześniej. And I'll give you an idea, explain what that looks like. Alcoholism without alcohol in me at a very young age. Always afraid, constant tension, always nervous, feeling separate, not loved. I teraz podam wam kilka przykładów na to, co znaczyło dla mnie w moim przypadku bycie alkoholiczką jeszcze bez alkoholu. To znaczy czułam się non-stop, przestraszona, cały czas miałam poczucie presji w sobie, takiego napięcia, a nie czułam się zrozumiana, czułam się cały czas oddzielona od reszty osób i nie czułam się kochana. There was nothing I needed to escape from. I didn't need to drink at all, but I know as soon as I drank, I felt I could breathe. I felt better. I felt a part of. I felt I could be with you. Otherwise, I couldn't be with people. A tak naprawdę realnie nie było niczego, przed czym powinnam uciekać, ale w momencie, w którym napiłam się, to wszystkie te uczucia, takie jak możliwość swobodnego oddechu, poczucie, że czuję się lepiej, że przynależę, że jestem częścią, że potrafię w ogóle być z ludźmi,
się pojawiało i to, że potrafiłam być z ludźmi tak jak teraz jestem z wami po napiciu się alkoholu. Bill Wilson uses the term anxious apartness, where I never feel a part of, I'm always a part from. And again, my childhood was involved a very loving family. I was always a part of a big loving family. You mentioned Tom Wilson? Yeah, Bill Wilson. Oh yeah, Bill, of course. Yes. Sorry, of course, Bill. That's okay. Thanks. Liz wspomina teraz Billa Wilsona i go cytuję, mówiąc o tym, że to, co odczuwała jako dziecko, to była po prostu tak zwana nieprzynależność lękowa. Pozwoliłam sobie to dosłownie teraz przetłumaczyć, czyli nieumiejętność, pomimo tego, że u niej w rodzinie wszystko było ok, pochodziła z kochającej rodziny, cały czas poczucie takie pełne lęku i tego, że się nie przynależy. So just to real quick say what it used to be like I said, I was always under fear and tension. But in our book, in the Vision for You, it refers to the hideous four horsemen: terror, frustration, bewilderment, and despair. And I believe that's on page 151. Yes, I'm going to find it quick. 151. Yes, I have it. All right, żeby was wprowadzić tak na krótko, jak to było kiedyś, zanim przestałam pić, czyli to było cały czas uczucie stałego lęku i stałego napięcia i tak naprawdę znajduje się to też te określenia na stronie 151 Wizji dla Ciebie Wielkiej Księgi, czyli że byli to ohydni cztery jeźdźcy, przerażenie, oszołomienie, frustracja i rozpacz. To było to, co czułam. So having those conditions in my life, when I picked up the drink, I immediately felt ease and comfort, right? This is what alcohol did for me. Now, there weren't terrible consequences, no jail, no DWIs, but it showed up in different ways, destroying lives of loved ones. I właśnie te wszystkie uczucia znikały w momencie, w którym sięgałam po alkohol i wtedy czułam się wyluzowana i czułam komfort, czułam wygodę. I nie miałam żadnych takich ostrych konsekwencji, jeżeli chodzi o moje picie. Nie byłam w więzieniu, nie miałam żadnych konsekwencji prawnych, kryminalnych. What I didn't realize happened, I developed a relationship with alcohol. Alcohol became my master. It manipulated all my decisions, where I was going, what I did, who I was with, what I looked like. Tak naprawdę to, czego nie byłam wtedy świadoma, to jest to, że rozwinęłam i zbudowałam relację stałą z alkoholem i to on był moim panem i to on manipulował moimi wszelkimi decyzjami, to on decydował, gdzie idę, z kim idę, jak wyglądam i w co się ubieram. So as a result, and there was many years of drinking alcoholically, where I had periods of sobriety, I could stop. Były też oczywiście w rezultacie tego picia też takie momenty, w którym zdarzało mi się pomimo tego picia już w sposób uzależniony, chwilę przerwy, kiedy przerwałam spożywanie alkoholu. But the illness as progression, as years went on, I got to a place that I had to drink. It was a necessity. I couldn't keep alcohol out of my body. No, ale oczywiście rozwinęło się do takiego miejsca, w którym ta choroba pogłębiła się i picie alkoholu nie stało się wyborem, ale stało się koniecznością. Ja po prostu wtedy nie potrafiłam już żyć bez alkoholu w swoim ciele. So with that, I come to a bottom that I could not get out of. My children suffered tremendously. They will never separate me from a drink. They begged me many, many times, Mommy, please, not today. It's Christmas. It's a holiday. It's my birthday. I tutaj właśnie dotykam już tego tematu, w którym znalazłam się w takim miejscu, gdzie nie mogłam przestać i nie mogłam powstrzymać spożywania alkoholu i wtedy moje dzieci, muszę to powiedzieć, cierpiały w sposób okropny. Błagały mi wielokrotnie, proszę Cię, mamo, nie dzisiaj, dzisiaj są święta, dzisiaj się nie napij, ale ja nie mogłam się powstrzymać.
And what I learned about alcoholism is that it's not the 10th vodka. I love hard liquor. I drink a lot too. I'm small. It's not the 10th vodka. It's first one. It's the first vodka. Oh yeah, I got it now, Yes. sorry. A tak naprawdę czego się nauczyłam w swoim alkoholizmie, to jest to, że nie chodzi o to, ile wypiję tej wódki, czy jest to 10. kieliszek, czy któryś z kolei. Tak naprawdę, bo ja zawsze lubiłam taki mocniejszy alkohol, chociaż jestem drobna, a tak naprawdę chodzi o ten pierwszy kieliszek. Zawsze chodzi o ten pierwszy kieliszek. Yes, I got it. So the question, why do I drink that one drink? Right? Why do I do that? I go in the hospital, the police come, take me away in handcuffs. I'm always in a embarrassing situation for my family. Why do I drink? I have no answer. Tak więc pojawiało się to pytanie w mojej głowie, na które nie miałam nigdy odpowiedzi, dlaczego to robię, dlaczego wciąż sięgam po ten pierwszy kieliszek, kiedy konsekwencjami jest policja, która przychodzi i zakłada mi na ręce kajdanki, kiedy pojawia się już szpital, kiedy dotykają mnie te wszystkie najbardziej żenujące na świecie sytuacje i zadawałam sobie to pytanie, dlaczego sięgam wciąż po ten pierwszy kieliszek, ale nie znalazłam odpowiedzi. So what happens? I don't talk too much about war stories. We all have different circumstances and we all drink differently and whatever. The bottom line for me, I cannot stop once I start. That's the physical allergy that was explained to me. I'm allergic to alcohol. Tak więc nie będę może tutaj się skupiać na wielu takich przykładach, bo tak naprawdę każdy z nas ma swoje historie związane z piciem i ma też sposób picia. Tak naprawdę to, co mamy wspólne, to jest to, że kiedy zaczynam pić, wtedy nie mogę przestać. So I had come to a complete bottom where I was literally alcoholic poisoning. My skin was getting yellow. I lose body functions. I basically am drinking to live. I could not drink, I could not drink. Tak naprawdę wówczas dotknęłam swojego dna. Miałam wszystkie objawy zatrucia alkoholowego, moja skóra stała się żółta. Niektóre z takich podstawowych funkcji mojego ciała przestały działać, a więc ja dotarłam do tego dna, w którym ja już nie mogłam przestać pić i też nie mogłam żyć bez tego alkoholu. I went to rehab for 2 months and they showed me this book, Alcoholics Anonymous. Yeah, we've got that one. Yes. I have a cover on mine. Yeah. So you're saying that you got the book at the rehab, from the rehab? No, they showed me the book there. They showed you there, yeah. Więc Liz mówi, że wówczas pojechała na swój pierwszy, jak to się nazywa? Leczenie uzależnień do ośrodka na 2 miesiące i wówczas pokazała nam właśnie okładkę tej książki, że tę książkę jej pokazali na tej terapii. We start to read the book and I learn about my mind, that my mind is a big problem. My mind will always take me back to a drink, no matter what I think, and it lies to me. I wówczas zaczęliśmy czytać tę księgę i też dowiedziałam się, że to, co jest problemem moim największym, to jest mój własny umysł, że on jest tym problemem, to on zawsze będzie powodował, że wrócę do picia i że ten mój własny umysł kieruje się kłamstwem. So here's where we start to get a little bit of hope, because I know I have a problem, but I cannot do anything about it. And I come to AA and I find 2 women who helped me. They become my sponsor. I tutaj jest moment, w którym możemy mówić o jakiejś delikatnej nadziei, która się pojawia. Tak naprawdę wówczas uświadamiam sobie, że mam problem, nie mam pojęcia, co mam z tym zrobić, więc idę do AA, a tam spotykam 2 kobiety, które mi pomagają i stają się moimi kolejnymi sponsorkami. So the rehab told me to go to meetings and get a sponsor, and that's exactly what I did. And the sponsor walked me through the big book, through the 12 steps, taught me about my illness.
Na odwyku powiedziano mi, żebym znalazła sobie sponsorkę i poszła do AA i tak też zrobiłam i wówczas moja sponsorka przeprowadziła mnie dokładnie przez 12 kroków oraz przez Wielką Księgę. In learning about alcoholism, I find out that it's not the 10th vodka, but it's the mind. My mind is very sick, tells me I can drink, it's okay. But before that, the spirit, we say hole in the soul. Hole in the soul. Yeah. A tak naprawdę wówczas dowiaduję się o tym, że to rzeczywiście nie ta 10. wódka, to nie chodzi o ilość, tylko mój umysł jest tym problemem i tak, że mój umysł ciągle będzie mi mówił o tym, że mogę się napić, że to jest okej, że tym razem będzie inaczej i wtedy pojawia się ta też dziura w duszy, o której mówimy. Zapytała się też Liz, czy u nas też używać tego określenia. My sponsors told me step one, you're going to drink. I can never stay away from alcohol. So step one was simple. You will drink. Maybe tomorrow, maybe next week, but you will always go back to liquor. Krok pierwszy, jak dowiedziałam się od mojej sponsorki, polegał głównie na tym, że ja zawsze będę pić, że moja ścieżka zawsze poprowadzi ku alkoholowi. Więc dla mnie ten krok pierwszy był łatwy, bo wiedziałam o tym, że nie ma innej drogi. So I don't have power. My sponsor said they're going to get me power, where we get to believe in a power greater than ourselves. But I needed to take the action from the 12 steps to clear a path to that power. Więc ja wówczas też dowiedziałam się, że nie mam tej siły i tak naprawdę nie jestem w stanie jej sama zdobyć i że tę siłę mogę odnaleźć we wspólnocie, ale tylko dzięki temu, że uwierzę w siłę, która jest większa ode mnie, że podejmę konkretne działania z 12 kroków, które są tam opisane, ale żeby to się stało, ja muszę jak najbardziej oczyścić tę przestrzeń, która dzieli mnie od Boga. So we walked through the 12 steps and they took my hand and they put it in God's hands. But the work that in between that happens in the 12 steps, I get to see what's the matter with me. I get to see where I'm, where my illness is in me, not on the outside. I w trakcie, kiedy zaczęliśmy przechodzić przez 12 kroków, to co stało się we wspólnocie, to oni dosłownie mówiąc włożyli moją rękę do ręki Boga. I to, co najciekawsze, co się dzieje na programie 12 kroków, to jest to, czego dowiaduję się, robiąc te kroki o sobie. I dostrzegam, co jest ze mną nie tak, co ze mną nie działa. I mogę sobie uświadomić, że problem nie leży na zewnątrz mnie samej, ale leży we mnie. Step 3, I made a decision to have God help me because I cannot do this. My sponsors showed me from the book what to do, but I need help. Tak więc trzeci krok był tą decyzją, która mówi o tym, że zwierzam Bogu i że proszę Boga o pomoc, ponieważ sama sobie nie poradzę. I sponsor, czytając ten trzeci krok, pokazał mi dokładnie, co powinnam robić, właśnie ku temu, żeby uzyskać tę pomoc. Now, step 4, do not be afraid. These steps are designed for us to get better. My sponsor, go ahead. Krok 4, proszę się nie bać, tak naprawdę te wszystkie kroki są zaprojektowane, takiego słowa użyła Liz, dla nas i że one są realne do zrobienia. See, so step 4 gets me see how I live. And that's what my sponsors told me. They were going to show me how to live. Because that's why I drink. Yes. A krok 4 pokazuje mi, umożliwia mi zobaczenie sposobu, w jaki żyję. I to jest to, co obiecał mi sponsor, że to właśnie zobaczę i że będę w stanie to zmienić. Step 4, I find out that I am selfish, I'm dishonest, I'm inconsiderate. There's a lot of problems that I have that I don't think are problems. But when I'm not drinking, those things flare up. A tak więc też dowiaduję się o sobie na 4. kroku, że jestem samolubna, że jestem nieuczciwa i że jestem egoistyczna, to znaczy nie myślę o innych ludziach. I tak naprawdę ja nie uważałam tego za moje problemy i tym bardziej nie uznaję tego za problemy, kiedy piję, wtedy tego nie widzę.
So I find out in step 4 all of the things that are blocking me from God. See, I don't know that's what's wrong, that I'm blocked. I have spiritual plaque. Tak więc zobaczyłam na 4. kroku, na etapie 4. kroku, co blokuje mnie, co powstrzymuje mnie przed kontaktem z Bogiem. I zauważyłam, że spiritual block, you mean like this block that's stopping Congestion. Yeah. Tak więc, że mam tę moją trasę, czy też moją ścieżkę do Boga niejako zapchaną, w sensie jest załadowana, nie jest swobodna. So once I find out what these things are, I can identify them. I share them with the sponsor, with God. I know my truth now about what I am. Więc w momencie, w którym ja sobie mogę uświadomić i zobaczyć te problemy, jestem w stanie je zidentyfikować i o nich opowiedzieć i sobie, przed samą sobą i mojemu sponsorowi i także Bogu. Spiritual experience in the back of our book talks about it, personality change sufficient to recover from alcoholism. That's what's happening as I'm working these steps. Tak więc na ostatnich stronach naszej wielkiej księgi, kiedy mówimy o doświadczeniu duchowym, to mówimy o tak zwanym całkowitej zmianie osobowości, która jest niezbędna do tego, żeby doświadczyć tego uzdrowienia. 6 and 7, I know the things that are blocking me, I need to have God take them. Anything that stands between me and God has got to go. Otherwise, I'm going straight to a drink. Krok See, and 6. even my own family. That's why my recovery must be first. Może powiem ostatnie zdanie, Liz, bo wydaje mi się jakoś istotne, że tak naprawdę moje uzdrowienie powinno być na pierwszym miejscu. Nawet rodzina nie powinna być na pierwszym miejscu, ale właśnie moje trzeźwienie. Więc na kroku 6. i 7 dowiaduję się tego, co blokuje mnie w mojej relacji z Bogiem i wtedy, prosząc Boga o pomoc, jestem w stanie starać się usunąć te blokady w kontakcie z Nim. So 8 to 9, we make amends. I go out now to the people I've harmed from my past actions of my life without God, run on self-will. And I ask for forgiveness. Yes. W kroku 8 i 9 oczywiście dokonujemy tak zadośćuczynień, czyli idziemy do osób, które zraniliśmy wtedy, kiedy jeszcze piliśmy, czyli nasze życie było bez Boga i było kierowane tak zwaną samowolą i prosimy ich o wybaczenie. So I beg you, please do not be afraid of these steps. You're not going to get drunk if you follow simple directions. You will get better. Tak więc mówię do was, nie bójcie się tych kroków, błagam was, nie bójcie się tych kroków, ponieważ tak naprawdę robiąc je, jesteście w stanie zdrowieć i nie upijecie się wówczas, po prostu nie pójdziecie po alkohol i będzie z wami lepiej. Yeah. So 10, 11, 12 is what it's like today. I see how I show up for life, living spiritual principles. For the most part, I fall short. Tak więc krok 10, 11 i 12 jest o tym, jak ja żyję obecnie. To jest jakby sposób na życie teraz. I to jest życie oparte na duchowych zasadach. So when I've taken these 12 steps, I've got a relationship with God, the most important treasured possession I have. Then I find out my truth. I have a relationship now with myself. And now I get to have a relationship with other people. Tak więc dzięki temu, że pracowałam w tych 12 krokach, udało mi się zbudować przede wszystkim relację z Bogiem, a to jest największym dla mnie skarbem i darem. I następnie ta relacja, ponieważ poznałam swoją własną prawdę, więc byłam w stanie zbudować relację sama ze sobą, a dzięki temu kolejnym krokiem jest to, że jestem w stanie budować relacje z innymi ludźmi. So I now have relationship with God and not alcohol. That problem of alcohol has been removed. Tak więc teraz mam najważniejszą relację z Bogiem, a nie z alkoholem, ponieważ ta relacja z alkoholem została usunięta. So today, my life is like today. We see, we hear happy, joyous, free. Freedom. A tak więc jakie życie moje jest dzisiaj? Mówimy w taki sposób, jestem szczęśliwa, radosna i wolna. Jest to po prostu wolność.
I still have a lot of voices in my head, right? But the one voice that usually speaks the loudest, I hope and pray, is always God. Aha. Tak więc wciąż mam różne takie głosy w mojej głowie, które są głośne mniej lub bardziej, ale ten najgłośniejszy głos, który mam w głowie obecnie, to jest modlenie się o to, żeby mieć kontakt z Bogiem. I always had a belief in God. I believed in there was a God, there was something, but I had no relationship. Now my relationship with God is different than any other relationship I have. Tak naprawdę gdzieś zawsze we mnie w środku było uczucie, czy też wiara, że Bóg istnieje, tylko ja nigdy nie miałam żadnej relacji z Bogiem. A teraz, kiedy ją zbudowałam, you're saying that now you live in this relationship with God. That's the most important thing. Yes. Tak więc to jest ta najważniejsza relacja, jaką teraz posiadam, to jest moja relacja z Bogiem. That relationship is with prayer and meditation. I get a deeper understanding of God in my life. Ta relacja jest budowana poprzez modlitwę i medytację i dzięki tym działaniom jestem w stanie wkroczyć w takie większe zrozumienie, czym jest moja relacja z Bogiem. Today, my children trust me. There's a 10-step promise that says we are safe and protected. I was never safe and my children were never safe. Today, this is true. I teraz chcę powiedzieć, że wierzcie mi, takie są obietnice 10 kroku, że jesteśmy zabezpieczeni i chronieni. I moja rodzina też jest teraz zabezpieczona i chroniona. Możecie mi uwierzyć. So we have spiritual principles today. Love, tolerance, forgiveness, patience, understanding. All of the things that I had none of. I don't lie, cheat, and steal today. This is different than before AA. Tak więc teraz te takie duchowe zasady, którymi się kieruję, najważniejsze to są po prostu miłość, tolerancja, wybaczenie, cierpliwość, wyrozumiałość. To są te rzeczy, których nie posiadałam wcześniej, w czasie, kiedy piłam. I ja teraz już nie kradnę, ja nie oszukuję, ja nie kłamię. Another line Bill Wilson says is that we have the inability to have a true partnership with another human being. Today, I have a relationship. I jeszcze raz zacytuję tutaj Billa, który mówi o tym, że mamy taką wrodzoną nieumiejętność do budowania szczerej relacji partnerskiej, a tak naprawdę teraz w mojej trzeźwości jestem w stanie być w takiej relacji. I still get fear. I still get fear, but my courage comes from God. Like I prayed before the meeting, I said, God, speak through me and spread a light around me so I can carry a message of hope today. Because I was very hopeless when I came to Alcoholics Anonymous. Oczywiście nadal zdarza się tak, że ja łapię stany lękowe, łapię te lęki, ale teraz moja odwaga pochodzi w prostej linii od Boga. Ja po prostu modlę się do Niego cały czas, nawet dzisiaj przed tym meetingiem. Proszę Boga, żeby przeze mnie, żeby tutaj był obecny w tym meetingu, żeby przeze mnie coś powiedział i żebym była w stanie przenieść, podać jakieś przesłanie osobom, przesłanie pełne nadziei osobom, które się tego potrzebują, ponieważ ja, gdy przyszłam do AA, byłam pełna beznadziei. So I please ask you, anybody here, whether you're new or have a lot of time, go big with the big book. Find a sponsor who's going to help you grow and develop on a spiritual path. Find a sponsor who has working knowledge of the 12 steps, who knows God. Tak więc mówię do Was, to jest moja prośba do Was, nieważne, czy jesteście tutaj nowi, czy jesteście, macie dłuższy staż, po prostu idźcie w 100% w pełni tym programem 12 kroków. Znajdźcie sobie sponsora, który pozwoli Wam wzrastać i rozwijać się na tej drodze duchowej, który zna Boga, ma kontakt z Bogiem i jest w stanie Wam to przekazać. I don't know if I'll ever be able to repay Alcoholics Anonymous for transforming my life. I shouldn't be alive today. And here we are, all of us are here today, despite, so we've been blessed more than we deserve, and I know that very well today.
Teraz tak się zastanawiam, na ile będę kiedykolwiek w stanie odpłacić się AA za to, co otrzymałam i przede wszystkim za to, że tak bardzo przekształciło to moje życie i pozwoliło mi wytrzeźwieć i nadal żyć, ponieważ równie dobrze mogłabym już być teraz martwa i jak sobie uświadamiam, ile dostałam rzeczy dzięki AA i dzięki trzeźwości, i dzięki Bogu, to wiem, że dostałam więcej niż zasługiwałam na to. Maybe time is up now. Yeah? I don't know really. I see. I think so. Might be. Yes. Yeah. Do you Time to mind if share. we? Yeah. Do you mind if we have like a Q&A now session? So we Please. can I ask you wish you questions. peace. I wish you well. I wish you big love from my heart to yours. Thank you very much. Thank you so much. Więc Liz powiedziała, że chyba czas już jej się skończył. Bardzo dziękuję za speakerkę i życzę nam wszystkim dużo miłości i żebyśmy byli zdrowi, może żeby nam było dobrze i zgodziła się na zadawanie pytań, ewentualnie dzielenie się jakimiś swoimi refleksjami. A to tyle chciałam przetłumaczyć. Okej, nie słyszymy Was, tych braw pięknych.